Ялсене аталантармалли ятарлӑ проектсем республикӑра ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствин программисемпе кӑна ҫулсерен пин ытла объект хута каять. Сергей Артамонов министр Канаш тӑрӑхӗнчи строительство лаптӑкӗсене ҫитсе курчӗ. Раҫҫей Геройӗ, Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Николай Гаврилов ҫуралса ӳснӗ Янкӑлчри шкул ку таврара чи аслисен йышӗнче. Халӗ ачасем пӗлӳ илекен ҫурта 1970-мӗш ҫулта хута янӑ. Сӑн-сӑпачӗ те, пӳлӗмӗсем те самай кивелнӗ пулсан та вӗренекенсем кунта тӗрлӗ ял-хуларан ҫӳреҫҫӗ. Шкул ят-сумӗ яланах ҫӳллӗ шайра пулнӑ. Чи нумай ачасен шучӗ пулнӑ 1986-мӗш ҫулта. 544 ача пулнӑ ун чухне. Вот А, Б, В, Г классем 18 ялтан ҫакӑнта ҫӳренӗ ачасем. 18 ялтан ҫӳренӗ и мӗн 28 учитель ӗҫленӗ чухне. Хальхи вӑхӑтра пирӗн 161 ача. И то ҫаксенчен ҫурри 80 ача патне Канашран ҫӳреҫҫӗ. Канаш хулинчен кунта кадетсем пур, поисковый отряд та пур пирӗн, унтан юнармеецсем те пур. Химипе пирӗн директор питӗ вӑйлӑ хатӗрлет ачасене. На 100 баллов хатӗрлет вӑл. Вот ҫавӑнпа ҫакӑн пек ашшӗ-амӑшсем кунта яраҫҫӗ ачасене. Ҫавӑнпа та Янкӑлчра пысӑк та хӑтлӑ вӗренӳ учрежденийӗ кирлех. Ял тӑрӑхӗсене аталантарма май паракан программӑна Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов ячӗпе хисепленекен шкул кӗме пултарни педагогсемпе ачасемшӗн те, ашшӗ-амӑшӗшӗн те кӗтнӗ пулӑм. Ман виҫӗ ача, икӗ ачи вӗренсе тухса кайнӑ ҫак шкулта. Ҫакӑнта ман тӑххӑрмӗш класра кадет шкулӗнче ывӑл вӗренет. Эпир ҫак шкул тӑвасси пирки питӗ савӑнатӑп. Питӗ кӑмӑллӑ пек туйӑнать. Ачасене те ҫӗнӗ шкулта вӗрентсе кӑларас килет. Пирӗншӗн питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Ҫӗнӗ шкул пулсан кунта ачасем тата нумай ҫураласса шанатпӑр эпир. Шкулӗ пулсан питӗ аван, питӗ лайӑх. Ҫӗнӗ шкул 165 ачана йышӑнма пултарӗ. Садик ачисем валли проектра 40 вырӑнлӑ хушма ҫурт пӑхса хунӑ. 2024 ҫулти ҫурла уйӑхӗ тӗлне строительсен ӗҫе вӗҫлемелле. Паянхи кун графикпе килӗшӳллӗн ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ вӗсем, никӗсне ярса пӗтернипе пӗрех. Кӗҫех ҫурт стенисене ҫӗклеме пуҫлӗҫ. Строительство компанийӗ Канаш тӑрӑхӗн ертӳҫисемпе те, шкулти пуҫлӑхпа та тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлет. Вӑтакас Татмӑш шкул таврашӗнче те кӗҫех улшӑнусем пулса иртмелле. Чӳк уйӑхӗччен панӑ вӑхӑтран юлмасӑр подрядчикӑн резин сийлӗ спорт площадки тумалла. Унта футболла, волейболла вылякансем ӑсталӑхне аталантарӗҫ. Проект хакӗ 2 миллион та 300 пин тенкӗ. Кунти учительсем спортсменсене хатӗрлессипе хастар ӗҫлеҫҫӗ. Вӑтакас Татмӑшра республика шайӗнчи ӑмӑртусем те иртеҫҫӗ. Ял ачисем те тупӑшусенчен час-часах ҫӗнтерӳпе таврӑнаҫҫӗ. Вӑйӑра ӑста ача кирек епле уйра та маттур. Ҫӗнӗ лаптӑк вара турнирсене лайӑхрах хатӗрленме, мала тухма ҫул уҫмалла. Физкультура вӗрентекен, ҫав хушӑрах тренерта ӗҫлекен Юрий Васильев та ҫакнах ҫирӗплетет. Ачисене кирлӗ те, ну, каҫхине тухать, то ҫумӑр, то мӗн вӗт-ха, халь пирӗн, получается, кӑна туса парсан, резиновый покрытие, пирӗнсем пурте волейбол выляҫҫӗ, баскетбол выляҫҫӗ и мини-футбол. Как раз ҫав виҫӗ вид спорта валли пулать ҫак площадка. Ман ача ку шкулта вӗренет, спорт енчен маттур. Ку шкулта эп хам вӗренсе тухнӑ. Ага, кунта учительсем чӑнах та питӗ лайӑх, питӗ лайӑх вӗрентеҫҫӗ. Мӗнле калаҫ-ха, душу вкладывают. Чӑнах та ҫавӑн пек. Ку площадкисем пур-ха ӗнтӗ, ну кивӗрех площадка курсан кунта питӗ лайӑх пулмалла, аван пулмалла. Яланах волейбол енчен, футбол енчен, яланах даже республикӑра та пӗрремӗш вырӑнсем йышӑннӑ. Яланах эп вӗреннӗ чухне те кунта ачисем те маттур, и ҫавӑнтан та учительсем маттур пулнипе питӗ лайӑх. Ял пурӑнтӑр, ҫирӗплентӗр тесен ҫитӗнекен ӑрӑва аталанмалли, вӗренмелли тивӗҫлӗ майсем туса памалла. Канаш тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ объектсем ҫӗкленин тӗллевӗ те шӑпах ҫакӑ. Эпир куратпӑр, ҫакӑн пекех шкулӗ чӑнах та пысӑк, 400 ытла вӗренмелли шкул. Паянхи кун 88 ача кӑна вӗренет пулсан та вӗсем валли те условисем туса памалла. Паянхи кунтан те спорт площадка тӑваҫ кунта. Вот ачасем калаҫ, ку пире ҫитмест тата турниксем те кирлӗ, тата ытти те кирлӗ тесе ҫав ытти ҫитмен япаласене ӗнтӗ вара ҫак как раз инициативный бюджетировани программӑна усӑ курса тӗрлӗ объектсене туса пӗтерме пулать ҫак шкулта. Чӑнах та, халь вӑл пӗтӗм ҫӗршывра те демографический яма тетпӗр эпир. Кунта та кӑшт пур ачасен шучӗ сахалрах. Ну, эпир пӗлетпӗр, вот халь ҫак ачасем ӳссе уже кайран ҫуралса пуҫласан ачасен шучӗ те ӳсет. Ҫавӑнпа пирӗн вӗсен те аталантармалла, ялти шкулсен те. И мӗн савӑнтарать, паянхи кун хоть хулари шкула, шкула кӗр, хоть ялти шкула кӗр. Условисем пӗр пекех, пӗтӗм ҫӗртре ремонтсем те тӑваҫ, республикипе пӗтӗм ҫӗртре те стадионӗсем те пур, пӗтӗм услови пур. Канаш округӗнче пуҫӑннӑ ӗҫ кал-кал пырать. Ҫӳреве тухнисем строительсем пысӑк опытлӑ, материалӗсем ҫителӗклӗ пулнине, чӑрмавсем ҫуккине курса ӗненчӗҫ. Мӗн палӑртнине вӑхӑтра вӗҫлессе шаннине пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.